Kalendarz adwentowy, dzień 14. Zacznijmy od tego odwidzek. Mamy 14 i tu chyba będzie bombka, ale otwórzmy. Zielona. O, też z produkcji Tima Burtona. To może teraz Douglas. On jest tak ciężki. O, okej, mamy tu 14. Dobra, to jest krem do twarzy w postaci maseczki. Teraz Stranger Things. Jeszcze nie mamy Jonathana, nie mamy Hoppera, nie mamy Joyce. Okej, uwaga, kto to będzie? O, kocham ją. Okej, jej też nie było. Tak ją lubię, nie zwróciłam na to uwagi. W ogóle zobaczcie, jak mamy ich dużo, trzeba będzie zrobić jakąś półeczkę.